Pini alam abangke ilitum chethan dam sinang, methang ajutang alam, Karbi akhei pulo tangte ilitum konat pensi nangkeplang lapen ilitum atiri, ilitum aphusar komatma, la kadokave alam ta ilitum than bomlo seta arsikrung alam kethan dam nangji abangke neli than damji, non kechengsi alam langdam sinang ilitum ajutang. Ta Karbi Anglong ilitum kedo kethak kobosonsi ilitum non kedo kethak dun nangji ma, bang akhei pen keprek dun vi nangji alam do. Seta ilitum non puta chepaprek peme thekthedetlo, athema ilitum non ke kachiju kachingbui pu alam ilitum theklonglo, je Karbi asarlamthe pu. Me adung dote pe mecho apot, lang adung dote pe langcham apot puke, lang adung me adung ta dote pin un-e. Seta ilitum abang non kachiri nangji lapulo, ilitum akhei ke, ilitum ke ladak kechongdat aboha kali, bonta ilitum ke dak ke methang ahem, methang ahem ongthu, methang ahem tunlo. Pulo tangte ilitum ke nani kechongdat dam pu adim kalilo. Seta bang ke kechongdat si kevang chot atumsi ilitum Karbi atum dak Karbi Anglong ke amethang ahem ongthu ba hem, methang hem tun nangcheselamlo, Karbi atum chingvuilo, amat ilitum adhorom ke hako pen setame kumlin selamle ta kumlin ta selamdun, kardom along murti kethip mate kumlin keselam, la mondir arlo kedam, arnam kardom, lahai seta ilitum Karbi atum ke hako pen ke ave. Ta pini pen apot lapusonsi monit atum klemdun bom tanglo lapen ako non la non helang ap Phakua pu kipu longang chibit kadokave ta lahai ke klemdundedet nangji seta lapuson Karbi atum klemdun bomlo. Tangte ilitum dhorom alam chipu nangne pule pudamlote, dhorom ke pirthe athak dhorom dopik seta khei, akhei tin ta dhorom do. Dhorom ke khei pensi ke, keplang. Akhei tin cheselam replo. Lasi hala akhei pen cheselam rep pu aparta isi karsikrung alam ke Karbi atum konat pen nangplang ma pulote Karbi ke lahai longang chibit mate hala kumlin keselam lason adhorom kali. Ilitum ke kumlin selamle lapen ilitum ke arsikpik Hemphu aphan kekroi, inutvet Arnam Hemphu theparpik abang aphan kekroi pu angthek konatsi ilitum kelongdam ma. Hemphu avete Karbi atum reng un-e, lapu-an ta ilitum kekroi do Hemphu, Hemphu aphansi kaita ha osom hangthek plot lagi chian ta ilitum Hemphu aphan chikina. Lasi ilitum adhorom ke ingthirpik, Hemphu ke ingthirpik pusi pu. Lasi non ilitum longle phelang alam setame bang ke ilitum along Karbi Anglong dak ke sorkar ahin pen constitution alongsi apower nangpidet anta ilitum chepahemphu peme un-edet ajoksi non dak khei kachingvui dopiklo, khei kachingvui pen ajok ilitum alongle phelang ta bangsi nangchibomlo, bangsi cheraibomlo, ilitum methang methang alongle ilitumsi kecherai peme long nangji apot non Karbi Traditional Village Development Council, TVDC pu laso senglo setame lata apower abang ke Karbi atum det kedo alongsi unchotji, Karbi kaprek akhei along ke labangso apower exercise dam un-e, ilitum akangsai customary law ta apply dam un-e. Tangte ilitum Karbi detsi council selam nangji pulo. Karbi Anglong council Karbi detsi vote joklong chot nangji, kaprek tribal ta joklongledet nangji, Karbi detsi joklong chot nangji, hala Khasi council Meghalaya ke lapu-ansi keselam. Khasi atum detsi vote joklong chot. Khasi council pu do. Karbi atum ta Karbi council pusi selam nangji. Karbi atum non pini sakuri an abang cherai laplo. Pini Karbi atum ajutang chirim long peme medetlo. Bang Khasi atum non puta ajutang chirim atum dolang. Christian dun atum dunlo. Seta bang ajutang abang chevarve. Lasi Karbi atum ta pini ilitum Christian dunjui aphi ta ilitum abang ke Christian pu chipudundedet ta un. Sore-cho arat puta chipudun. Bible puta pu nangne. Ilitum abang lake sore-cho asap alam chap kangthir puta, Hemphu alam chap kangthir puta ilitum ir unlang. Lasi hala research team atum nangpu nangtum Christian pu chipuri Greek alam lake pusi ne. Nangtum ke pilo chipu ne sore-cho arat pu, Hemphu arat, Hemphu kangthir arat pu chipunon pu. Lapu-an abang nangpu. Lasi ilitum khei kacherai compare thek non ke khei kachiri selo. Khei charboji. Det rat charboji, lasi la khei akhei kacharbo along ilitum ke non theklam longpo, neli isi alam phurdamlang. Non kedamtang kene Second World War, komantu holo kedo ke, Second World War, 1935 pen 1945 ningkan kep Second World War dolo. Halabangso ahut Jews atum abang adet Israel atum ta adet chelongvek nangji pusi halatum, halaso UNO aron papass detlo. 181 resolution, UN resolution pu do. Halabangso resolution ateng ke Israel atum ta alongri chelong nangji pu la Second World War ahut ke imperialism aron kechedam pusi pu. America, Russia pen England. Latum det thom party isi lo, isi abangke Japan, German, Italy det thom, det thom chedanlo. Halaso ahut ke America barsi chelang selet pik seta pajirpo nangkoklo, ron chedanlo. Halabangso ahut Israel pu akhei atum abangke latum akhei chinghonpik. Latum akhei chelongthu nangji, det chelongthu nangji pu kachedan, komantu pensi pangchenglo pute 1500 AD aningkan ta dolo. Halaso Israel atum adet konatlo kedo ke, hala Caspian Sea, Black Sea alongsi kedo, haladak bhari adet do, 60 Israel non ingbodet pu atum Karbi atum ta ikheilo, haladak laso kingdom thepik do. Halatum adet thepik lo, tribe atum akingdom lo, Israel 60 akingdom lo. Halaso atum adet kachiri, Israel akhei konat si doma pu India bethe ta vanglo, Italy along Christian atum ta parjudamlo, Christian atum cherapdunlo, Christian pen Jews atum Israel atum chelangpet si ron chedanlo. Halaso ahut labangso aron ahut abang, hala Jews aphan kelang selet Christian atum dopik. Amatsi halaso ahut aron abang chun peme medet. Mane halaso ahut ta Israel pu atum ke ning isipet dosi ron chedan. Ekdom pirthe ron thepi donangpo pu amat ron chedan jonglo. Aro langdamlo, hala inut amonit do David Har Ruben pu amen ho, amen neli non dak langlote theklongji. Halaso amonit abang Israel do-an aphan pangrumlo, Second World War ahut abangke haichitlo. Hala 1500 AD ahut abang un-edetlo. Second World War ke Jews atum Israel atum alongri chelonglo. Chelongthulo, lapen non ta puthot Iran pen Israel chedandetlo, ladak ta kecherapdun ke Christian pen Israel atum. Halaso ta Christian pen Israel atum cherapji pulo ta Christian atum angbong, mane anti-Semitic people atum dokok. Halason inut banghini atum Jews ba Israel aphan kelang selet atum dokok. Lasi Israel pu akhei atum hako pen kachingrumji aning hangpik pen chingrum longchitlo non abangke latum. Seta neli kipudamji abang la kali, je Israel atum a-ot a-character pilo pute latum akhei chinghonpik. Laso akhei kachinghon non pini anta halatum aphan arnam ahirjume thepik ajoksi Israel pen Christian atum cherapsi non America pen Israel cherapsi Iran aphan tengkhenglo. La Israel pen Christian ahotur matlo pute Muslim helo. Muslim atum kechedan ha 1500 AD ahut ta Muslim kechedanji si kachingrum. Ako Second World War ahut abang pute lake kali. Seta non abangke Christian pen Israel atum hi cherap thulelo. Je lapuson lasi pirthe kejutji dokdoklo non ke puta pudam ajak atum neli labang pudam tungte. Athe pirthe ke sot recho arideng si do. Ilitum Karbi asot recho si pirthe det rat kachari abang arnam kangtangnei ajakong thenei lahelo. Ilitum Hemphu puthi kangtang helo. Lasi ilitum arnam lapu-an ahirjume kethe ilitum aphan dole, ilitum ke pi apotsi khei chinghon thekedet ma. Ilitum non puta jutang chipivir bom ma. Ijutang abang ekdom lapu-an si ilitum cheraikom nangji, ilitum ke chingvuidundedet nangji. Seta neli kethan damji abang lahelo, je Israel puke neli nanglitum aphan Israel chekrong non ka mikir kong tun ple nangpu kali. Je cheplang plelo non ke. Pene cheplang dangdet, Karbi cheplang dangdet aphi ke kaprek ke chepharlo damdetlo. Mikir ta hala Israel ta chepharlo bom ke thekthelo. Seta angkur aphelong atiri konat penlo. Pu aphurkimo ke lake ahokpet than nangji lake. Kethan tap ke chokche. Nangli kedip joi kapatu ke chokche. Ahok alam thandak nangji. Si ilitum keplang aphi konat pensi kevang ma pu labangso alam si neli kethan dam. Lasi non ilitum abang kechini nangji abang ke lalo. Ilitum kopi akheilo pulote khei chinghonpik nangji. Ilitum ke hem isibet khei ke. Lasi non hetlang, non hetjonglang ajir dingpik ningkan 30 mat 40 aphrang ta ilitum Karbi atum ke sok kehang pu do. Labangso sok kehang jongsi sok kechohang dam hala kehang damvek adim ta plang-o kali. Seta hala kehang dam adukdetlo. Avedetsi kechohang damlo. Seta hala sok lutdunvek nangji. Lake chikip chom kali, lin phot throk ta kali. Emon edang asok si kelutdundun, sok kechohang dam ta. Jo lapuson anta ilitum Karbi atum kechinghon hem isi rong isi ta hem isi atenglo, khei isi ta hem isi atenglo. Halabangso kechinghon pi pulo Karbi atum non avedet ke. Karbi atum si hala jir kedam anta kedokoklo, jir kedam ta lasa adon adon kam kacherap jir kedam pu. Ante lapu-an kachinghon Karbi akhei la mo kangsai thepikji Karbi atum jongsi chinghonhedet pote laso kachinghonhe ke heme jangre aphan inghonvek nangji ajutang. Konat pusi nangkeplanglo pu arnisi hela neli no mane aphan, mane Hawai Purusor pulo alangli ngethanlo, hadak ke non ta hemepi longri pu dolang, hadak hemepi aphan bang hala Dimasa atum lang tenggidet. Amat Karbi no de hemepi abang ke ahirjuno pitekang mo Karbi atum ke nangtum akhim pithur nang, mo aphi ta nangtum plang un-elo pu lapu-an anta ahirjuno kehang tekang. Athe hemepi longri ta lason athak lo. Je lapuson heme jangre aphan inghonvek nangji, itum keduk kelak aphan langvek nangji, inghonvek nangji pute la konat ajutang lo pute Israel ajutang lo. Labangso ajutang ateng lo pute ilitum kachinghon ave te sambepo temo ke ha longleng pum chehang nam chot pipet daron ta longleng pum chengthangpo, sainiam chengthangpo, ru chengthangpo pu lahai kepudam. Lasi ilitum kachinghon peme nangji, la chinghon hedet pute hala Jangphong nimsopi, Tharve nimsopi aso avedet ta heme jangre aphan rapledet apotlo. Lasi hala sambepo temo along le ilitum ingthum dam ta ilitum khei a-philosophy keplang aphi konat pen ma ladak pen ilitum chinidaklo, hala Rengbonghom ahut setame ilitum la kosonsi khei ajutang kelar ma, mane kangsai, senem, kangsai oi hui ta adai areng ke-en nangji pu aron anta. Ilitum labangso aphrang ke senem ke mane hemepi abang lo pulote, penan silot lo pute la penan kedon ta ilitum ke mane la apenan akur aphansi chedovek nangji. Lata Israel ajutang lo. Apenan akur aphan chedovek nangji, akaprek akur kaprek do longle. Lapen ako awangsopi chenvek nangji lahai ta kalanglo. Seta neli lapu-an kephurdamji pulote lake apor nangpiji, pini abang ke a-philosophy si neli pudamlo je, nanglitum mathanon je ilitum ke khei chinghon hedet pute thilot aphi lake mihirang lo dampo, lake kharyong jokjelo lake. La kosonlo kejokjedetji ke la sambepo temo nanglitum arju pemenon. Haladak le la longleng pum chengthangpo alam le mathanon. Ilitum khei kachinghon avedet pulo tangte pini arni ilitum ke khei chinghonpik nangpo, ilitum akhei kopilo, Karbi akhei pu, Karbi pu kechipu thekchot ke lake amen jong hele nangli jume-o pu seta ale avelo. Lasi Karbi amen nang konatsi nangplang ma, hako ahut Spain adung Carthago pu, Carthage pu isi adim do, la Israel akhei do-an hala longle chete pen nangbarphlot pen akaprek adim kedamji aphrang kachington adim ke Carthage pu. Greek alam, Roman alam ke Carthago pu, Greek alam ke Carchedon pu, Hebrew alam ke Kiriat pu. Halabangso adim pen nangkebar pusi Karbi pulo. Carthage adim along chington apotsi. Lasi ilitum akhei ke haladak pen kevang ahut non pirthe adang ta hupdetlo, dak India along konat anlo ilitum akhei kedo ke Israel akhei ke hala South India pen Western India. Western India, South India along ke Israel dopik. Hako ahut pen ta non pu ta dolang, halatum chechinilang Israel akhei pu. Lasi kosonlo labangso aphurkimo ke non neli along lahai kitap along tok do. Neli langlo dak ahok ekdom ladak ke aphurkimo si do pemelang. Aphurkimo along pemelang. China det kedo, China ta Israel atum dopik haladak. Lang pensi inut a-oso aphan longloklo, recho, aphi ke recho nangmanlo. Labangso temo la China along kedo Israel akhei do-an laso temo do ya. Ilitum China kedo ahut labangso temo do je, non pu ta be pen terang atum ke lang pensi kelong pusi chethan. Be pen terang atum lang pen kelong pu ke non pu ta seta bisas olang latum. Be atum ta bedum pu, okiri atum lo lake lang pensi kelongle pu. Labangso temo kosonle China pen chinglir varelo. China along Israel akhei do, ilitum ta lasi hala Israel akhei ke halatum aphan kejapon abang Musi pulo, Moses pulo, laphan ke lang pensi kelong ke. Labangso temo non Karbi atum ta be pen terang atum ke kurusar akhei pusi non ta chipubom. Kurusar akhei Karbi atum ke Ingti atum det kali. Ingti atum abang ke lake kurusar kethenei pulo, seta terang atum ta, be atum ta, be Kathar pusi hala Amri Karbi atum chipu, Kathar ke kurusar pulo. Lasi kurusar, ilitum kopi pusi kurusar akhei kedokok lo, ilitum ke Karbi kurpho angbong kurusar pu atum ta dokok. La kurusar pu atum komatlo pute ekhei vet nai, seta ilitum ke ekhei vetlo, be terang Ingti atum, latum akur isivet asonsi kurusar pu chipudet pute kurusar akhei lo. Te Israel atum ke kurusar ke ekhei vet, Levi pu atum helo. Seta pini hala akur abang ke ilitum bhag thulo, kurpho lo, lapen Ingti atum abang ke Kathar pu aphisi pacherap thulok, mane kurusar nangkeman apotsi. Seta hala be Kathar pulote la be atum ta Kathar pu pacherap ponlok ke kurusar apotlo. Lasi isi alam abang ke mathadamlote, kurusar le belek, lapen hala akur le belek. Seta non abang ke ilitum along ta kurusar pu akhei ke be terang lapen Ingti atum kurusar akhei lo pusonsi kipudam dokoklo. Seta labang ke kurusar pu abang ke non ilitum ke kadokave atum ta arkli long, Ejang atum ta, Timung atum ta si arkli long. Lasi kurusar akhei pu abang ke ilitum along avedet mamalo. Seta kurusar pu kechipu kopi pusi kedokoklo. Labangso ajutang kedokok ke lake Israel akhei atum along ke kurusar akhei dokok lapen India along ta kurusar akhei do. Brahmin atum helo. Brahma pu ke Arnam aje pu, Brahmin pu ke Arnam kardom atum lo latum ke. Lasi halatum ta la nanglitum chini tame Aryan pu akhei ke lake, khei kang, isivet akhei pen lake nangkeplang kali. Dak kachingvui dopik. Sud halatum, akur abang do mane seta halatum a-class, sreni, mane halatum kachethak do Brahmin, Vaishya, Kshatriya, Shudra pu. Lasi hala latum ke, phli angbong ke la Shudra ke lake mixture lo, kaprek akhei atum pensi Shudra nangkeman lo. Seta Brahmin pu ta konat pensi nangkeman ma, Aryan akhei kosonsi Israel abang cherap ma pu alam abang neli asapso than damlang, nanglitum hoitu labangso alam munthi parsik tha, je India amen Bharat pu nangkeman lake Brihot pu alam pensi Bharat nangkeman lo. Brihot pu, labangso alam konat pensi nangkeman lo, Brihot Songhita, pen Brihot pu ke, hako ahut India along inut arecho do Bharat pu. Bharat pu amen Bharat pusi kipu, tai mane aphi Bharat pu ta amen dolo ra Ram akorte ke, lapen Bharat pu ta aphrang ahut dolo, inut arecho dolo, apei amen Shakuntala, apo amen Duisonto pu. Lasi la Bharat pu, Bharat pu labangso alam konat pensi kevang lo, lake Israel atum Hebrew alam lo. Israel atum ke Arnam pen hukum kelong atum ke Hebrew alam pen ke BRT pu. Lasi Bharat, lapen hala England atum ke British pu. British pen Bharat pu nangkeman ke BRT pu alam pen lo. Arnam pensi hukum kelong, Arnam pensi aron kelong, Arnam pensi jutang nangkeman, aron atang an Arnam pensi kelong. Ilitum ta Hemphu si ilitum aphan aron nangkepi Karbi atum ta. Labangso alam pen dak India along cherap lok lo. India adet arnisi ako ke, mane empire, Panch Empire pu do English pen ke, Panch Pandava pu adet do India along. Halaso ahut pirthe pen kethenei adet lo India ke, arecho labangso arecho ke, Panch Pandava pu ke, si Panch pen Kuru pu. Labangso la Panch pu te konat pensi labangso amen kelong ma pute hala, Western Asia along hadak Phoenicia pu alongri do, kingdom do, Phoenicia a word, Phoenicia apot ke Punic pusi aphi pronunciation vangthulo Punic, Punic pensi Panch pu nangman lo. Lasi Bharat pu ke, mane la Panch pu, Panch Pandava pu nangkeman labangso amen abang ta, hala pensi nangkeman lo pu, labangso alam abang ke nanglitum kroi ingtung terem tahai mene, seta ladak cherap thulok, Bharat pu alam cherap thulok. Lapote India aso ta Israel isi lo. Lasi Israel pen Jews pu hini a word abang ke, mane ahin dolang pu aphan, English pen ke remnant pu. Remnant pu a meaning lo la Jews pu ke. Seta Israel pu ta kalang lo. Athe non ilitum pirthe along theklong lo Israel pu ke, nahok ta Israel pu amen ave. Israel ke hala dak kachingrum atum det. Halatum ta chipulo Israel pu ke netum det lo. Kaprek atum ke avelo. Chitung aso lang elo lo. Hala ke Israel pirthe akhei along chingvuidun elo pusi Israel pu chipupelo, Israel manmelo halatum ke. Israel kalilo halatum ke. Kalang lo ilitum ke Israel kalilo. Non ke kaprek akhei along chingvuidun elo. Kaprek akhei cheplang elo. Seta ilitum ajutang, ilitum aphut kemo, atemu along anta la Israel pen chingli ra atemu ansi plengsa. Lasi non ilitum langdam silang India akhei Israel pu lo kosonsi pudam longpop lo. Lasi Ramayan atemu along ta aro langthu sinang. Ramayan ketok abang ke Balmiki pulo. La Bal arnam kardom apotsi Balmiki pulo. Lapen ilitum aphusar Bali pu ta la Bal arnam kardom apotsi Bali ke itum aphusar lo pulo. Lapen ilitum arnam ke Barithe pu ke lake, konat pensi nangkeman lo, Bal pensi Barithe pulo. Barithe pensi Vishnu pulo. Vishnu ke sining recho, Hindu dhormo ke Indra pulo. La Indra, Vishnu, Barithe isivet lo. Labangso a word nanglitum laso meaning arsikpik la langdamlo pulo tangte, Bal pu ilitum Barithe pu kirdam ke hala sining recho pu Indra lo, mane Vishnu lo. Lapen ilitum ako langdamthu sinang, labangso Bal kardom, lake Ramayan along, Ramayan labangso ahut thakthak lo, contemporary English pen ke halabangso avi apor ahut, Buddhadev amen ilitum arjulonglo Sakyamuni pu. Israel atum angtan angbarjui aphi amen ke Saka, lapen ke Scythian pu. Saka pulote Buddha amen kosonsi Saka ason Sakyamuni pu pudetlo. Sakyamuni ke Saka pu nangmanlo. Pulote Buddhadev ta Israel lo. Israel amonit meme lo. Jolo lapuson alam do. Lake India along ta Israel pen kachingvui, hako Israel kingdom ke. Dak India arlo nanglutchok dak anta Israel aphurkimo along ketok amonit atum amen dak India aphurkimo along dokok. Non pu ta hala Western India, Mumbai along, Cochin hala, ipane, Malabar coast pu. Halahai alongsi Israel atum kedo. nonpu ta dolang. Halahei amonit atum ke nonpu ta Israel akhei lo pusi, Israel ke-ik atum hala Egypt pen kevang Israel atum. Labangso amonit atum abangke South India ta dolo, lasi South India Israel lapen lapu Western India Israel atum, latum hako aphurkimo ke thirklong ladak neli along si akitap do, labangso akitap along ke The Footstep of the Lost Ten Tribes. The Footstep of the Lost Ten Tribes pu labangso le chek kali, Kharjong masi kechek. Kosonlo kechek ke itum theklongle. Ilitum aning arlo si la kagom along ning kangsam ning arong ave. Kaike ta kachebohong kachechok ke, kaike ta kachelang un-e, kachelang selet lok si kedo. Jongsi Arnam do pute Arnam ke kanghon, Arnam along jongsi ilitum do pulote ilitum ning arong ning kangsam kachinghon seroi dei. Kachinghon seroi kali long ke, kachington seroi isi lo, kachelang selet isi lo. Lasi ilitum ke labangso kachelang selet, kachebohong, kachementor mensin pulo tangte ilitum akharjong ke lake. Kopilo aman punon ke chelang bong nangchek lok lo. Halaso recho kevang thuji ahut bahari ahilik doji, haladak ke phirui sangman plengset po. Halaso phirui sangman ke, halaso recho vang thuji hala hilik arlo hi doji. Ta non ke monit alongsi phirui sangman dosi iphan ikharjong aphan nangchek arat lo. Koson nangchek ke pulo tangte pini arni ilitum pap klem lote. Pilo pap klem ke, khei chinghon-e ke. Khei aphan, korte aphan kelang selet kachington lok ke. Hem sita kachington lok ke, kachelang selet lok ke. Mane ke, mane anipi pen amunpi lo, ahupo pen aosa lo, mane ke korte te lo, pisoso lo, ta kachington lok amatsi la kachelang bong chek lo. Sita labang neli pudam abang ke athak kachelang bong chekche. Rengme-o, ning duk lote hor jun ta rengme-o. Sita akharjong abang ke chelang bong chek aduk dopik lo. Nanglitum lale mathanon. Phere meme pap ke. Pap ingsai ave, Karbi atum ke pap chinine kalilo. Pap akangsai phere meme chilo tapi ke. Lasi nanglitum munthi peme ta Karbi adhorom konat pensi kevang, Karbi ajutang konat pensi kevang, ilitum Arnam Hemphu Langmingpo lapen ilitum Arnam Pothe Kangtang lake ilitum aphan kerai kom vang lo, ingthirpik lake kangsai, Karbi aphan det kali. Pirthe amonit do-an aphansi kangsai. Pirthe amonit aphan pap kangsai abang lasi Arnam pu. Lake Arnam ke, ilitum pu jongjong Arnam kali. Lake kangtangnei Arnam, lapen lake kangthirnei Arnam, pusi phere meme, ilitum Karbi ajutang chechini peme nangpo aphansi neli kepudam, dhorom alam le neli kephurdam kali, Arnam chechini peme tha Karbi Arnam komat ma. Ilitum hala pengkarkli along le chekema bidoi pet pu. Lake hala chekema pu ke, hi-i pulo, bi pu ke bi lo. Bi hi-i pu. Lake nanglitum chininon je, hala ilitum karkli ke, Hemphu aphansi karkli. Ta pi pusi chekema bidoi pet pulo. Isi alam abang ke hoito ilitum Arnam Hemphu aphan ke thokjir kalidet, chekema aphan thokjir ronglo pu tahai mene, sita lapu ta kali. Neli kechinidam abang ke lake. Hi-i aphan thokjir rong pu ke, ilitum si keningje, nangji Israel atum si keningje. Israel ajutang alongsi do. Haladak si tok ang, chekema bidoi pet pu alamthe masi. Lasi, lake ilitum pini ning ri pen lake bonai ba ilitum kamathadam, chekema aphansi ardom rongle pu aphan kali alamthe masi. Ha, aphrang mene nangman tanglo. Lasi ilitum ajutang konat aphansi nangman mane neli la theklong-etlo. Lasi non pini arni ilitum khei kachinghon labangso abang kenangsot lo, ilitum chingri peme, isivet do thek ra, ilitum akhei ke kosonsi kereng nangji ma, chethan seroi ra, cherap seroi ra, ilitum a-council pangtang ra, ilitum akhei kosonsi pini kecherai kom nangji ma, la klem nangpo. Anke Karbi atum ke non amat ta ajakong dolang, Arnam ahirjume dolang, Hemphu Pothe Kangtang ahirjume dolang. Lasi ilitum aphan nangraikom vekji, neli ning aklong pen labangso kekroi do, nanglitum kadokave ta kroi rappet sinang, ilitum Arnam aphan ilitum chikira, ilitum sot recho aphan choningri tha, nanglitum chardom tha ning aklong pen, o Hemphu sot recho, ne pap dopiklo, ne pap an ne diya tha, nephan chambang thir tha, pap pen ne pejok tha, nangli chardom te, nangli lam arjuvekji, kardom arjuvekji. Pima Arnam ke kechak thepik, Arnam ke kechak ahokpet, Arnam ke kanghon thirklong, Arnam ke ilitum pap klemtanglo pule, nangkanghon hedeji kali. Jong hele pap klem ta nang-o-e nanghon bomlang, seta labangso pap che-onon pu nangkepu dokok apotsi, ilitum pini arni ke, halabang long-ang chibit along ta chibitdun nangne, hala Phakua along ta klemdun nangne, hala kopine atehang long-ang chibitdun bom nangnelo, pini kumlin thipdun nangne, Karbi atum hala sot recho aphan chematha damra, Hemphu Pothe Kangtang aphan le ilitum ne Arnam lahelo pura chematha dam tha. Neli pini arni nanglitum aphan la kedamtang alam ta neli thanlo, seta non nangkethan thuji abangsi neli do-olang, hala nangkethan thuji abang phurkimo mesensi neli kethan damji ning hang la Karbi ajutang along pipisi do ma, seta pini arni ilitum Karbi akhei ingjinso meme, ilitum chingjinso meme si dokoklo, keduk kelak kesung thektheklo, seta labangso akeduk kesung pen kepejokji abang puthek angtang pen Hemphu Langmingpo ilitum aphan keja abang kaita nang-o-e apotsi ilitum akhei pini anta kesung pen jokbomji ba jokbomlo, lapen ako ilitum aphan hemprek kenangji ta hemprek ta longvekjilang, ilitum hala Sambipo Timo along ason apo apai jo parni apo apai aphan chengton mara amat katpirukpo, labang kalidet nangji. Ilitum apo apai ke ajujirlo apor chomrong lerok re katekthe. Bonta ipo ipai ke kharjong. Komatlo kharjong ke pulote hala ipo ipai ke non ke kharjong man tanglo ke ante. Non apo apai abang kali hala kedamtang a-ove ahut. Hala ilitum Israel amen aiselo, Bamon pu ta la ta Karbi kali, Israel amen lo. Hala Amri Basa ta lo, hala Mikir ta lo, hala Ram ta lo, ilitum apo apai lo. Halatum ke avelo kharjong chalo. Ta halatum aphansi ilitum ington mara ta asonlo. Ilitum ke la jutang chechinine det apotlo. Ilitum ajutang chinine kroi pememe, ilitum akesar aphan aman pi thekthe, pini jutang barim ta chirim thekthe, pini jutang ma chinghonhe apotsi, phusar hala ipo ipai kharjong keman damtang, ru keman damtanglo mane hala iru pulo, mane hala ke karlitanglo, la karlitang apo apai ilitum aphusar abang chington ajoksi ilitum nangkatpiruk aphi, kopilo kepho ke, ilitum kangchir me inhak la Sambipo ahem ke. Jojirlo amat kangchir me inhak, sang rangtik ta sang avedetlo. Pi apotlo pulote, lake sang kavedet aphan kangchir kali lake, lake kharjong kangchirlo. Ilitum chethe badi je ilitum virdetji, ilitum akharjong non pini rengbomlang, seta mo pen neli pulo. Meng methan atiri mandetpo, hala ikharjong ke plagu kati pubomlo, hala theru, cheleng thepai theru plangget pubomlo. Lason thaksi neli mang keheman pen ta neli thekdamlonglo, pap keklem atum ke lapusonsi kepho, theru iplangdet ati, meng methan iplangdet ati pu. Ilitum akhei akharjong kapejokji, ilitum akhei keduk kesung kejokji, ilitum kejut un-e chethe kelongji pulo tangte, ilitum hala Hemphu Langmingpo puthek angtang helo nangkepiji abang. Pirthe akhei aphan keraikom abang, pirthe detrat kachari abang. Pini arni Israel along, Iran abang kechedan along ta, Israel atum aphan malo cherapdun Christian atum, Christian arnam ke hala Israel arnam lo. Lasi la Israel arnam ke non pini anta la Muslim ke Israel ahutur lo. Muslim ke chedanji ha 1500 AD ahut ta lasonsi chesik lo. Chesik si halaso abang ke Christian atum abang ke anti-Semitic atum ke Israel aphan langseletpik. Seta pini arni an ke Christian atum an ke Israel aphan kelangseletpo abang ke ave, ta hala Israel atum abangsi halatum ning isi dothek nangji, dothekthe halatum ta. Ilitum a-Karbi asonlo, athe ilitum ta Israel akhei ma ilitum a-ot angdur ta kachinghon thek avedetlo, ning isi ave dothekthedetlo. Pini arni lasi sot recho kepu tekang lahelo, nangtum arnisi ning isipet dolote neta nangtum along vangpo, recho anghoi ingnipo. Lasi non ilitum ning isipet kedolo pulo tangte sot recho ta ilitum alongsi dolo. Ilitum alongsi recho kecholo pu, ilitum chechini nangpo, sot recho ilitum arecho lo, ilitum ke detrat kapangri ke sot recho aron pusi pangripo, ilitum adet ke keduk kesung avelo, ilitum akharjong ta, la, ning kangsam ning arong plengsetpo, kejut un-e chethe anke ilitum longpo. Lasi ilitum aphan Arnam ahirjume pedonang, ilitum akhei aphan sot recho puthek angtang, Langmingpo ahirjume ilitum akhei aphan pedonang, lapen ilitum aphan puthe ningre pen pejapon donang, khei aphan kethan kapere abang ke puthe ningre lo, sot recho amen pensi. Pirthe ilitum akhei aphan kosonsi kapejokji ma, ilitum akhei aphan kosonsi tovar kangthir tovar keme kejaponji ma, lake sot recho si chinilo, neli pini Dilli lamthe, la khei aphan ahirjume hangsi lapu-an si ingtonkoklo, kardom.